To aji to moi khan eneka picnic ahi kena ase, pura family. Sabi, etu moi laga uncle aru etu bhai ase. Keneka, bishi mitha na? Bishi mitha ase. Etu tu hoile maiki la bhoini laga mota ase tai. Aru maiki laga kokai. Maiki la kokai ase tai to. Aru etu maiki kokai laga bacha, sobse dangor kokai. Etu ase. Etu kokai to maiki la kokai ase tai. Aru etu moi laga baba ase. Aru tai to bhoini laga mota ase. Aru etu bacha khan eneka ase. Aru etu moi laga ama ase. Aru tai moi laga maiki. Oi. Aru etu bi maiki laga bhai. Maiki laga bhai. Kunuba jani thakibo. Brother Kenley ase tai la nam toh. Moikhan alag alag jaga te thaka eneka jama kuri kena ekbar he aha time te kuri kena moikhan picnic ahi kena ase. Moi la farm te ase etu. Moi time time te update kuri thake moi la farm bi. Nishina aji toh maiki la kokai khan bi Dimapur te thake, toh takhan bi eneka Longleng te aha karne moikhan ena picnic ahi kena ase. Hello guys. Payang ni. Hello guys. Hey. Payang, Miss Payang. Mister Aishung, na? Etu jaga toh hoile pineapple aro etu sob betel nut ase. Yate bi ekta ase. Toh moi etu bi olai lobo de. Wah, sabi etu khabole ase. Aro yate rakhi dibo. Yate bi ekta ase. Sabi jaga jaga te bishi paki kena ase hoile bi age te charta panchta loi loise, etia duita loi ase. Aro piche te khabo. Aji toh weather bi bishi bhal ase. Aro etu niche phale toh dhan hali na ase. Aro etu ephale toh hoile orange chutu wala. Mela. Etu toh hoile moi laga bacha ase de, maiki bacha duita. Aro tai bi maiki laga bhai laga bacha ase tai. Etu white shirt toh. Etu murgi laga ghor. Khabo de. Bishi mitha ase. Etu toh, sabi, etu bhat paka ase de. Etu bhat ase. Yate eneka jaga jaga te aram kuri ase. Gorom toh bishi gorom ase. Very nice. Eneka ase. Eneka moikhan aji toh bishi enjoy kuri ase. Pineapple khai ase. Aro yate machang bi incomplete thakise, toh aji complete kuri loi ase. So, uncle, pineapple. Mom. Sabi, sabi, sabi. Okay. Aru yate eneka jaka jaka te bohi ase ma. Bhal, bhal ase. Bhal ase, bhal, bhal. To guys, sabi, etia moikhan bhat sat bana toh khatam hoise, hoile bi nakha age te etu nishina. Sabi toh pani thik pra puri ase, aro moikhan etia keneka bhat khabo na hoina olop moikhan tension loi ase. Etu nimite eneka maika ghor banaise, to etu maika ghor bana toh pani bishi leak hoi ase, etu bi aro olop moikhan banai loi ase etia. Sabi toh moikhan etia bhat khabole toh olop diktar ase de, guys. Age te toh din toh bhal hobo nishina bhabise, hoile bi sam hoi jaise le pani aha shuru hoise. To etu nishina sabi. Moi la baba toh ekdam busy te na ase. Pura sate aro maiki la kokai sobse dangor wala mota ke. Hey, pani thik giri ase, etia toh upai nai. Age te jui jola jaga toh eneka, etia toh pani thik giri ase. Aji moikhan khabole toh eneka ase, mangso de. Aji toh bishi enjoy kurise. Kile koile moikhan eneka family, moikhan eneka aji toh moi la farm te ahi kena sabi. Bacha khan bi summer vacation chuti paise toh. Toh etu karne bacha khan bi sob loi jai kena eneka farm te aji toh moikhan ena picnic ahi kena ase de. Hoile bi luck biya, pani ahi jaise sambhali. Pani ahile bi eku nohoi. Kile koile kam kura time te aha nai, kam sob hua piche te pani ahise. Khushi ase, biya toh nohoi. Etu bi ase. Etu toh last kamra ase. Etia ahise toh etu manu toh. Aru kunuba toh bitor te na bohi ase. Aji toh. Ai, koi no, are. Bahar te jai kena bhal para dikhabi toh. Hey, etu ki ase? Etu ki ase? Nari ase, nari. Nari, ki laga nari ase? Kuta laga. Kuta laga. Mangso nohoi na, etu taste ase toh. Hosa ase, etu gari laga coil spring nishina ase toh, sabole. Hoile bi etu mangso bishi taste ase. Aro yate mota khan. Etu, yate toh eneka sob jama kuri na ase. Din biya ase, upai nai. Etu kheti ghor bitor te hoa karne olop andhera ase. Sabi de, etu de. Tai ki karne ghuma ase, comment kuri dibi tai. Ki kuri thake? Etu loi jabo to moi. Acha, to apuni kuta, ei, sabi to, kuta mangso to nari na mangso hi bhal lage? Nari loi jaile hoise. Nari loi jaile hoise na? Hoise. Acha, to apuni nimite etu, apuni nimite etu to half loi jabi, aru mangso to nakhabi, dei. Etu to bhat ase to, oi. 5 kg hobo hobola, 20 jon ase moikhan bacha, chutu dangor sob mili kena. Manu count kuri ase etu. Ase. Summer break. Family gathering yate picnic aina ase dei. Aro tai toh Dimapur te thake. Dimapur pra yate picnic kuribole summer break aise dei. Acha, acha, bishi khushi ase. Aro kunuba eku kobole mon ase? Hey, summer chuti nam te picnic ase, eneka hoile bi kobi. Chuti nam te moikhan family picnic aina ase. Bishi bhal ase. Aro? Tu ki kuri ase? Hey. Hey. Kuta laga nari. Etu nari kati ase na? Oi. Special wala. Ya bhat khai lobo. Etu jama kuri na ase aro tai ke koi kiba ekta kobi to. Aji aha nam te. Aji summer vacation nam te picnic aina ase. To etia moi etu khabole ase, nari ase de. Hey. Koi, koi. Etu ki ase? Nari. Nari ase to. Moi ke to nobungjibo na kyo? Bungjibo. Etia nari. Sob ke ekta ekta etu nishina di ase sabi. Etu pata ala toh moikhan bhat khabole ase etia. Taste ase na nai? Bishi taste ase. Bishi taste na? Aiya. Ena bonai na khabi kali porsong bi. Hoi. Etu moi la ase na? Oi, tu laga ase. Thank you, thank you. Moi bi duita paise de. Bishi bhal ase, moi bi ekta dibi to. Moi bi ekta paise de. Bishi taste ase. Hello, hello, yo. Hello. Hello. Eneka khai ase de, moikhan etia shuru hoi ase khabole. Mangso ase de. Taste ase na? Bhal ase na? Taste na? Ekdom bishi taste. Bishi taste ase. Bayang, mai ni la. Taste ni la. Mai si yo. Cameraman bi khai lowi. Khabo to, khabo to. Mangso to bishi ase to, aro hali kena khabi. Mangso komti hali kena khaile to nohobo de. Moi to. Kunuba to bitor te bi eneka ase. Jaga nathaka para na. Moi to bhat ruti pani khabo. Koi, koi, etu la pani to koi. Sobse bhal to etu ase, soup. Etu. Aji laga to kothai nai. Etu nishina, ketiaba to enjoy kuribo lage na. Etu. Sabi na. Moi laga bacha last wala ase, tai to. Kile hala kuri ase najane, bishi hala kuri ase. Moi lot khabole rukhi ase tai. To, etia moi khan to sob khatam hoise, etia sabi, sam hoi jai ase, rati hobole time hoise. To moi khan etia kheti chari kena kunuba bosti te jai jabole ase, aro kunuba to Longleng te eneka moi khan alag alag eneka hobole ase. To etia to moi khan sabi kheti para ulai kena etia moi khan main road te ahi kena ase. Etu nishina moi khan to kunuba to ephale jabole ase bosti te, aro Longleng te eneka jabole ase. To guys, sai dia karne bishi thanks. Aji moi khan bishi enjoy kurise, aro aji to hoile moi eneka jai ase koina video olop short clip banaise. To bishi enjoy kurise de. Aro moi khan bosti te ekbar jabo, bosti te jai kena enjoy kurise na? Acha, acha. Na, enjoy kurise na? Enjoy kurise de. Bishi khushi. Hoi, hoi. Sai dia karne bishi thanks. To, etia moi khan jai ase de, koi kena last ending video etu dikhai di ase. To, aji la video yate khatam hobo. Next video te log kuribo. Jo, bye bye.